Kamaradas maubere i buiberes, eleisaun hotu ona, rezultadu mak ne'e. Ha'u haree husi parte pozitivu de'it. Ita-nia votus tinan ida-ne'e, kompara ho tinan rua kotuk, ita-nia votus sei sa'e maka'as. 44.222 votus. Ne'e kompara ho tinan rua kotuk ba. Parabéns ba ita hotu. Ita haree husi munisípiu hotu-hotu, liuliu Dili, ita aumenta ita-nia votus sei sa'e 10.000. Iha Baucau aumenta 9.000. Iha Viqueque aumenta 7.000. Iha Lautém, Lospalos aumenta 4.000. Iha Ermera, iha Bobonaro, iha 12 munisípiu, hotu-hotu ita-nia votus sei sa'e. Só úniku Oekusi de'it. Maibé, kamarada sira, ha'u hakarak hatete, labele fó sala povu Oekusi. Dala barak ita refleta mós ita-nia an. Haree didi'ak tanba saida mak ita-nia votus tun iha ne'ebá. Se hakarak haree kle'an liu, Fretilin manán. Tanba iha irregularidade barak mak akontese durante prosesu eleisaun. Ba ita Fretilin la rekoñese sira-nia manán. Sira la iha lejitimidade para atu bá ukun. Tanba ita iha sentidu de Estadu, ita respeitu ba Tribunál Rekursu. Entaun ita respeitu, ita haraik an, hakru'uk ba lei, servisu ho sira. I foin lalais iha Komité Sentrál Fretilin, imi hotu akompaña, iha rezolusaun sai tiha ona, katak Fretilin sei la sai tan ai-tonka ba ema ida. Ita sei bá servisu iha Parlamentu Nasionál, ho ita-nia delegadus na'in 23 pessoas, ne'ebé foin lalais eleitu, parabéns ba sira hotu. Atu kontribui ba rai ida-ne'ebá, la'ós tenke servisu iha Estadu, la'ós tenke ba governu. Kontribuisaun boot ida ita atu fó através de Parlamentu Nasionál. Halo balansu, tetu ba lala'ok governu nian. Ne'ebé la'ós tenke hotu-hotu bá ukun maka ita halo dezenvolvimentu estratéjiku ba ekonomia nian. Ita iha Parlamentu Nasionál, ha'u fiar ita-nia reprezentante sira iha ne'ebá, sei la fó pasa buat sira ne'ebé maka haree ba la iha sentidu ba Estadu nian. Ne'ebé lalika hakfodak, kamarada sira. Ita haree fali ba rai-li'ur, liuliu iha Inglaterra, Portugal, Austrália. Ita la iha razaun para atu dezanima. Ita manán, kamarada sira, ita manán. Agora ita haree fila fali oinsá para ita bele asegura ita-nia votus ba tinan hirak mai. Haree husi rai-li'ur kapás tebetebes, ita organiza malu, mobiliza malu. Se karik rai-laran sira halo hanesan ne'e hotu, ha'u sente tinan lima nia laran, ita mós sei bele hetan votus barak. Ne'ebé lalika dezanima, saida mak ita halo iha ne'e, ita kontinua halo. Só ke ita iha limitasoens. Ita iha limitasoens maka ita la manán, entaun ita la konsege promesa kampaña ida ne'ebé maka ita natoon hato'o, parese ita la halo barak. Maibé ita-nia atividades ki'ikoan-ki'ikoan, ita kontinua halo nafatin. Fretilin labele sai tan partidu eleitorál. Quer dizer, eleisaun mak ita bá buka ema. La'ós. Fretilin, kamarada Mari hatete tiha ona, partidu ida ke habelar ba ema hotu. É um, buat ida bolu partidu de masa. Ema hotu-hotu ninian. Sosializa ba ema hotu-hotu. Ne'ebé kamarada sira, imi-nia esforsu, imi-nia dedikasaun, nia rezultadu maka hatudu iha rai-laran iha ne'ebá ona, no mós iha rai-li'ur. Agora ba Komité Fretilin Inglaterra nian iha ne'e, moris, ha'u hakarak halo klaru tan, harii iha ne'e, moris iha ne'e, la'ós tanba eleisaun mosu be ita mós harii buat ne'e iha ne'e. Prontu, buat ne'e inglés dehan coincidence, eleisaun mós mai daudaun, ita mós mobiliza harii ita-nia komité ne'e iha ne'e. Ne'ebé ita lakohi atu komité ne'e mout iha dalan klaran. Komité avansa ba oin nafatin. Saida mak ita atu halo, ita kontinua halo.